Jotono khulumbai kha, sari kaham. Nai tongnai joto Tripura hasteni lukurokno hamjakma yapharwi tini ang Facebook live o ma phaikha. Tini ni 3 din romwi ADC o je adhibeshon cholimani, aro chwng ADC police bill tei customary law chwng tobokha. Bono twiwino tini lukurok bai kisa kok salainai. Nirok jotono sio, Tripura hasteo ADC formation wngmani 38 bosor kawi thangkha. 38 bosoro tini no chini kaisa oitihasik din. Tini salsao no chwng 17 nong bill chwng pass khaiwi mankha. Omo chini bubagrani saktharmung bai, bubagrani uansukmung bai, bubagra je chini Tiprasa lukurokno hamkrai khainai hi saktharmani bagwino possible wngo. Chwng hani bagwi bubagrano belai belai khe hambai rothai khlaio. Chwng nukha kwbangma customary law ni twiwi. Kuno kuno community, Chakma community, nini Murasing community, Molsom community, Reang community, jotono kwdwkma 20-25 bosor romwi Bamfront sorkarni amolo borok fight ma khaikha. Phiyaba chwng nukha, aphuru jora rogo customary law no pass khainani bagwi chini Tiprasani je leader tongnai rok muchugwi tongphano, je party o kuchugo naikol tongnai borok muchuyani bagwi borok bar bar, bar bar ADC ni CEM, EM tei leaders rok bai malaiwi chokor guri laiwi phaiphano 25 bosor, 20 bosor omo hai khe nangwi thangkha. Tini chwng hani bagwi khatungmani kok je bubagra tongwi si tini o customary law chwng bill pass wngwi mano. Tamni hinkhe bubagra uansugo chini kristi, sanskriti, chini tradition, chini custom, chini Tiprano protection khainani bagwi. Chwng agini simi riti niti bisas khai phaimani, poito chawi phaimani, maniwi phaimani, omono chwng manyata rwjayani bagwino chini society o chwng oroi poroi chawi phai. Chini agi khai phaimani simino chwng Raja Maharajani amolono chini sri sitino chwng strong khe maniwi phaimani bagwi, poito chawi phaimani bagwi chwng Tripura hasteo takswk jora kwthang tongwi mano. Chini society no swbai makha hinkhe no borok sai mano je chini Tripura ha-o chini dopharokno swkwmawi manai. Hani bagwino chini o custom, je customary law, chwng agini simi palai phaimani no borok manyata rwya khe kwdwkma wngwi tongo. Tini Tripura hasteo bo nukha. Tini chini adhibeshon no ang opposition tongnai member rokno bo hambai ma rwo, tamni hinkhe borok bo support khaikha. Phiyaba je babe o jaga o politics khaini naimani no ang chajakya. Tamni hinkhe Tribal Welfare Department ni hoite customary law pass khainai phu nirok ADC o thangwi sikriwi silai twiwi latha twiwi nirok customary law ADC ni no pass khai tobodi, ang boni yagulo nirokno pass khai rohornai hai hwnwi rajyoni Tiprasa hamkhrai montri hwnwi chongjaknai bo bar bar no o kok sawi borokno divide khaini naikha. Hasteni joto lukurokno, chini Tiprasa lukurokno ang specially koinani muchugo. Borok politics ni bagwi si. Chwng hai bwkha bai, chini bubagra hai bwkha bai, chini Tiprasa lukurokno ronai hwnwi uansukya. Jodi uansugwi tongkha hinkhe bo sikha, siwani nangmani. Je Tribal Welfare Department state ni, Government of State ni o customary law no pass khairwnani khairwya, bono twi politics khaini nangya. Tamni khe customary law pass khainai ekmatro ADC no. District Council ni provision o swijak tongo ekmatro customary law no pass khaimanai ADC si. Chwng ADC governor ni thani rohornai, governor assent khai khai hinkhe no omo act wngwi thangnai. Kintu oro rajyo sorkar ni je Tiprasa hamkhrai montri je babe omono twi jolgula rajniti khaini naimani omo belai khe ninda khaijaknai je kok. Tini ang condemn ma khaio omo hai dirty politics khaimani bagwi. Tini ang sanani musugo je chini bubagra or jaga kuno politics khainani bagwi customary law no pass khaiya, bill pass khaiya. Chwng oro politics vote manani bagwi pass khaiya. Phiyaba ang kaisa kok sanani nang. Je eto bosor, 15 bosor, 20 bosor, 25 bosor dhore lorai khaiwi phaite, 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 tini kwbangma community ni head rok ma sakha, ekta customary law no porikha rote, rote, rote 25 bosor kawi thangkha, tini si pass wngo hwnwi khatungjaknai bo tongo. Chini community ni head tongnai rok, chini okra rok, chini kasku rok, chini karbari rok. Tini borok belai khe khatungjakha. Tani khe 25 bosor, 15 bosor borok porikha rwmani tabok si pass wngo hwnwi. Agi neta rokni chokor gurite, gurite, gurite borokni ichha tongphano monobol baiwi thangkha je chwng tei customary law maliya hwnwi. Hani bang ang sanani musugo Tiprasa lukurok no twiwi politics khaya hwnwi jara sanai rokno ang sanani musugo borok politics khaiwi vote manani bagwi. Phiyaba chini bubagra vote manani bagwi politics ni bagwi ya. O jagao chini Tiprasa rokno nijini odhikar rwnani bagwi si chwng customary law rwo. Tama khe chwng buchithai chini o party wngkha chini dophano kaham khainani bagwi si swnamjago. O jagao tini customary law mawi hwnwi khatungwi Tipra Mothano vote rwnai hwnwi baksa uansuk pha tongna, ang borokno bo sanani musugo, o customary law ni bagwi ya. Chini Tiprasa lukurokno jotono protection khai mana hinkhe chini Maharaja si. Chwng Maharaja ni netritwe si bebak chini custom hoite, chini odhikar hoite, bwskango chini Greater Tipraland wngthwng, chwng mawi manai. Party ni willingness kwrwi hinkhe kuno kisu somaj ni bagwi hamkhrai phaiya. Hani bang ang sanani musugo je party dophano kwbwi kwbwi no hamkhrai rwnai hwnwi willingness gwnang mohai party no chini joto lukurok bo siniwani nango. Tini o customary law no twiwi je rajniti khainai rokno siniwani nango je borok ichha kwrwi sudu vote manani bagwi rajniti khaio hwnwi borokno bo siniwani nango. Ang hani bang koinani musugo hasteni joto lukurokno chini bubagrano chwng hambai ma rwnai, chini omo hai kaisa oitihasik salsa dino 14 ta community ni customary law toi phaio mane onek boro bepar hai si. Bui omo hai khe uansugwi maya je salsa dino no 14 ta community no customary law bill pass khai mano hwnwi. Phiyaba chwng kwlaisa khwlaiwi no ichha tongmani bagwi khaiwi rwkha. Jodio chwng kosto mankha bono khainani bagwi, samung khainani bagwi chini officer rok, chini PO law rok onek kosto khaikha, chini EM rok belai kosto khaikha borokno chubanani bagwi. Tei bo hambai ma rwo somaj ni joto okra rokno, borok bo sak tharwi chwngno cooperation khaiwi, borokni ichha no phunuk phaiwi chwngno sohojogita khaimani bagwi borokno bo hambai ma rwo. Tini chu odhibeson no tei kaitham bill tongo. O kaitham bill o chini Police Service Rule 1997 o no Police Act pass wngwi thangkha. Ang haino sani musugo 1997 no Police Act pass wngwi thangkha. Phiyaba recruitment khainani bagwi, bono naikani khainani bagwi service rule swnamnani nango. 1997 ni porai taksik jora bill swnamjaya kho. Tini chwng 17, 20, 21 December 2021 ni simi omono tini swk jora 10 din alochona khaikha. Provision o tongo 10 din alochona ma khainai hinwi. Police bill bai chwng bwskango chakri nai manai, police chakri nai manai, boni bagwi bo chwng hambai rwnani nango chini bubagrano. Karon bo musugo chini Tiprasa rokno ADC ni police banogwi rwnani bagwi chini protection khaina hinkhe chini nijoswo police nango, omo jotono sai mano. Tini chini Tiprasa, Tiprajwk rok jebabe romphrejago, butharjago, ugroponthi ni mung rogwi butharjago kogwi, nini sikok hwnwi togwi butharjago, kuno bichar maya. Hani bagwi chini o police belai khe chini bagwi nango, chini dophani bagwi police nijoswo police tongkha hinkhe chini bagwi tei kisa safe wngnai. Hani bagwi chwng tabuk police ni o bill pass khaimani bagwi bo, wngmani bagwi bo chini bubagrano hambai rwthai kwlaio, bubagrano belai khe hambai, nirok bo jotono bubagrano hambai rwbaidi. Tini police bill pass wngmani bagwi tei bo chini village committee election ni tongo, nini counting place, counting agent, omo hairok chwng agi nugwi ADC o village committee ni vote wngkha hinkhe counting baire ni borok rok, phatar area ni borok rok party thansa hwnwi twi phaiwi counting khai phaiwi. Hinkhe bo bo tabuk chwng thik khai kha. Omo hai khe chini teibo kwbangma bill tongo, tobojak discussion khainai kho, phainai salo chwng tobonai. Tini chwng o oitihasik din 14 ta customary law, tinta bill pass khaimani bagwi omo kaisa itihas o tongnai. 38 bosor ADC o nirok naiwi naidi, salsa salo waisa odhibeshon cholemani o tabuk hai khe 17 ta bill kuno dino pass wngya kho, ulo bo ang asa khaio pass wngya wngnai hwnwi. Kaisa oitihasik din wngwi thangkha chini o Bubagrani netrite Tipra Mothani kaisa party. Ang joto lukurokno koinani muchungo, nirokni support nango, chubachu nango, phainai salo chini Tipra Motha strong wngkha hinkhe chini dophani bagwi hamkhrai phainai, chini Greater Tipraland ni movement bo teibo chwng strong wngnai, chini odhikar kiphilwi chwng manai. Belai khe hambai, khulumbai khe.